Aktivitas Gunung Slamet telah meningkat sejak Oktober 2023. Dalam keterangan resminya, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral menyatakan, jika status Gunung Slamet meningkat dari level 1 atau normal, menjadi level 2 atau waspada. Tercatat, sudah 2096 kali gempa di wilayah Gunung Slamet sejak tanggal 1 sampai 18 Oktober 2023. Selain gempa embusan, PVMBG juga merekam 3 kali gempa tremor harmonik, 2 kali gempa vulkanik dalam, 12 kali gempa tektonik lokal, 7 kali gempa tektonik jauh, dan gempa tremor menerus dengan amplitudo 0,2 sampai 6 mm dengan dominan 2 mm. Peningkatan aktivitas Gunung Slamet biasanya terjadi hampir 5 tahun sekali. Waktu 5 tahun sekali ini seringkali dikaitkan oleh masyarakat dengan momen pemilihan umum. Siklus 5 tahunan itu terlihat dalam 20 tahun terakhir. Antara lain pada tahun 2004 sampai 2005, 2008 sampai 2009, 2014, 2018 sampai 2019, dan pada bulan Oktober 2023. Gunung Slamet adalah gunung api strato berbentuk kerucut dengan tinggi puncak 3.432 mdpl. Secara administratif, Gunung Slamet masuk ke dalam 5 wilayah kabupaten yaitu Kabupaten Pemalang, Kabupaten Banyumas, Kabupaten Brebes, Kabupaten Tegal, dan Kabupaten Purbalingga Provinsi Jawa Tengah. Peningkatan aktivitas vulkanik Gunung Slamet terakhir terjadi pada Maret hingga Agustus 2014. Gunung mengeluarkan erupsi yang menghasilkan material abu dan lontaran material pijar di sekitar kawah, atau disebut tipe letusan strombolian. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Pemalang tengah melakukan koordinasi tingkat wilayah sebagai antisipasi adanya peningkatan status tersebut. Dengan kenaikan status ini, BPBD mengimbau pengunjung agar menjauh dari kawah sejauh 2 km.